Ada kambing juga teman-teman. Gimana bunyinya kambing? Wah, lucu ya. Jangan lupa subscribe ya, like, komen. Hai teman-teman. Yes, sekarang Arjuna mau belajar hewan. Ditemani Mbak siapa? Mbak Najwa dan Mbak siapa ini? Mbak Nida. Ye, tepuk tangan. Sekarang kita mulai yuk belajar hewannya. Boneka yang berbentuk hewan. Ayo diambil Dina satu. Itu apa? Duduk. Nah, itu apa katanya Mbak? Beruang. Kasih tahu nak, kasih tahu ke sini. Nah, lihatkan ke sini, lihatkan ke Uma. Kembali. Beruang, gimana? Yeay, hewan beruang teman-teman. Sekarang kasihkan ke Mbak Nida atau ke Mbak Nida. Oh, kasihkan ke Mbak Nida nak. Kasihkan ke Mbak Nida. Nah, taruh sebelahnya Mbak Nida atau depannya aja enggak apa-apa. Nah, terus ayo Mbak Najwa yang ambilkan, kasih ke Adik Juna. Itu boneka hewan apa ya? Panda. Ye, betul. Kasih tahu, kasih lihat. Ye, ini panda teman-teman. Gimana? Itu panda teman-teman. Ada buntutnya ya. Warna apa pandanya? Warna putih sama hitam. Betul sekali. Ye. Kasihkan ke Mbak Nida. Ada hewan apa lagi Mbak Najwa? Kasih tahu. Hewan apa? Betul, kasih lihat. Ye. Ada hewan kelinci. Imut sekali ya. Warna apa itu kelincinya? Putih dan warna kuning. Ya, bukan hijau itu. Wes, kasihkan ke Mbak Nida. Ada hewan apa lagi ya? Gurita. Ye, betul. Gurita. Warna apa guritanya? Kakinya gurita banyak sekali. Warna apa guritanya? Boneka guritanya. Warna pink muda dan pink tua. Sama ya kayak bajunya Mbak Nida ya. Hewan apa itu? Pakai masker. Boneka apa itu? Bebek nak. Boneka bebek nak. Kasih lihat. Bebek. Lucu sekali bebeknya. Pakai baju ya boneka bebeknya ya. Pakai topi juga. Warna apa boneka bebeknya? Ye, warna kuning sama hitam. Sekarang keren juga. Sekarang kasihkan Mbak Nida. Biar ditata sama Mbak Nida. Itu apa lagi ya? Lebah. Apa? Lebahnya lucu ya nak ya. Belang-belang. Ada apanya itu Mbak? Ada sayapnya. Cantik sekali. Biasanya lebah itu makan apa ya? Siapa yang tahu? Makan apa lebah yo? Menghisap apa lebah itu? Menghisap bunga. Apa? Bunga. Ayo diambil lagi Mbak. Ada hewan apa lagi tuh? Ye, ada penguin juga teman-teman. Kasih lihat Luna. Ada penguin juga. Warna apa? Cantik penguinnya ya. Kayak Mbak ya berarti ya kalau cantik. Gemuk katanya. Warna apa? Gemuk nak. Warna apa penguinnya? Matanya lebar. Oh iya, mana? Oh iya, mata penguin lebar. Lucu ya. Sekarang kita taruh penguinnya. Ditata sama Mbak Nida. Ini ikan. Ya, ikan lumba-lumba. Apa?
lumba-lumba. Gimana? Gitu kalau jalan ya. Oh gitu bunyinya. Warna apa ikan lumbanya? Terus ada boneka hewan apa lagi? Oh, boneka dinosaurus teman-teman. Warna apa dinosaurusnya? Warna apa itu dinosaurusnya? Warna hijau dan kuning. Taruh di atas. Lebar juga. Ya sekarang ditata. Ada kelinci besar teman-teman. Betul Mbak? Ada apanya? Iya. Mbak Nida, jangan bengong. Wah, banyak sekali ya hewannya. Boneka hewannya. Oh, boneka kodok teman-teman. Ayo dilihatkan ke sini, ke depan. Coba lihatkan ke Uma sini, lihat kan. Apanya? Matanya kodok tak lebar teman-teman. Kecil, imut ya. Lucu kodoknya ya. Ayo ditatakan Mbak Nida, Mbak Dita yang nata bonekanya. Wah, ada kambing juga teman-teman. Nah, mana kambingnya? Coba dipegang kambingnya. Wah, ada kambing juga teman-teman. Gimana bunyinya kambing? Wah, lucu ya. Nah, telinganya panjang ya nak ya. Kakinya kambingnya ada berapa? Coba kakinya kambing ada berapa? Hitung. Oh bener ndak? Ya, coba dihitung lagi. Jangan cepet-cepet. 1, 3. Ada 4 kakinya kambing. Sekarang ditaruh. Ada hewan apa lagi ya? Oh, taruh di depannya Juna, kambingnya. Ya wes. Sekarang itu ada hewan apa lagi? Lobster. Apa tuh hewan apa, Mbak Najwa? Lobster. Sekarang Mbak Nida mau ngasih tahu juga hewan apa Mbak Nida. Ada boneka hewan beruang juga teman-teman. Imut dan lucu sekali. Warna apa itu nak beruangnya nak? Betul sekali. Masih ada lagi nggak ya? Ikan apa Mbak? Bukan kecil ya ikannya ya. Ikan hias itu paling ya. Ikan hias ya, lucu dan cantik. Wow. Kasih Mbak Nida nak. Biar Tata kasih. Nah. Wah, ada buaya juga teman-teman. Mana? Coba lihat mah buayanya. Wah, ada boneka hewan buaya juga. Lucu ya. Tapi kalau ada buaya beneran nggak boleh deket-deket ya. Kenapa? Iya, takut digigit, bahaya. Ditaruh. Ada apa itu nak? Boneka apa? Betul, kepiting. Coba kasih lihat ke Uma, mana kepitingnya? Ada boneka kepiting. Lucu ya. Warna apa boneka kepitingnya? Matanya lebar. Terus boneka kepitingnya warna apa? Senyum. Sudah, masih ada Mbak Najwa. Ada hewan apa itu lagi ya? Itu burung. Bener enggak Mbak? Betul. Gimana bunyi burungnya? Oh gitu. Sekarang Mbak Najwa ngambil, disebutkan hewan apa itu Mbak Najwa. Ada hewan apa lagi Mbak Najwa? Wah, ada kumbang tapi matanya hilang satu katanya. Lucu ya. Sekarang Mbak Nida, sebutkan hewan apa lagi Mbak Nida yang masih ada. Apa itu? Ya, banyak sekali.
teman-teman. Arjuna belajar hewan. Sampai jumpa di video Arjuna selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dadah, dadah semua.